So friend, welcome to my technical official YouTube channel o norokno jotono no lamsogo. Friends song, tini norokni bagwi haino hai ang kwtal video tubui phaiphiyokha. Tini ni kwtal ni video ni fact bobo hai wngnai tei bobo hai khe tini chwng nainai. Phiyaba norok puilano ani video ni thumbnail hai khe bo title o nugwi no norok sawi manbai khwna. Hwnkhe phaidi tini first of all chwng bo video no chwng swkang play start khainai hinkhe bwkra bai bahamjwk se kharlai thanglai sio. Oh my God! Wow! Friends song, norokno ang swkangni video no saka, jani jani husband no, jani jani wife no norok khel khaidi hinwi. Phiyaba norok masa phano ani o kokno careful khainai kwrwi. Tabuk khe tamo wngkha? Bwkra bai bahamjwk se kharwi thang sio. Hwnkhe friends song, norok nainani muchungjak bai o bwkra bai bahamjwk kharwi thango hinairokni bongni cheherano nainani muchung norok sabai glak. Aw, norok nainani muchungjak khna, hai da? Hwnkhe phaidi, ang borokno ringwi naharnai, puilano bwkrano ringnai. Omo hwnkhe bwkra, omo hwnkhe bahamjwk. Borok kwnwino labar choli laiwi waisa baino minus plus wngwi thanglaikha. Tabuk khai boro thangkha hwnmale Bengaluru o cholgori hinwi suti langbaikha. खत्म। Bye bye, tata, good bye, गया। Norok sabaidi ani takhuk tei bukhuk song, duniya o tamo naina muchungkho, duniya o tamo kokno norok khwnana muchungkho. Duniya no mwchangwi no borok rok bo achai bai khwna, duniya no mwchangwi no omtwi rok bo wng bai khwna. Hwnkhe ani friends song, ang norokno kok thaisa sana muchungo o video ni bisingtwi. Norok kaham kai careful kai khwnadi, phiyaba tabuk bo haino hai norok careful kai khwnaya hinkhe norok salsa salsa deranai no deranai no deranai. Tabukni o jorao bahamjwkno bo poito chanani kok kwrwi kha. Bwkra hinjaknaino bo poito chanani kok kwrwi kha. Bwsajwk hinaino bo poito chanani kok kwrwi kha. Omo hai jora tabuk sokpaiwi tongo. Omoni bagwino norok jotono no sajao, norok hojak tongdi. Bahamjwk bai bo hojak tongdi, bwkra bai bo hojak tongdi, bihik bai bo hojak tongdi, bwsai bai bo hojak tongdi. देखा आपने लापरवाही का नतीजा है। Friends song, norok Elizabeth Koloi ni video no norok roast khaio, tei fake news swnambo, tei faltu video rok swnambo hwnwi norok amswk poito thangya wngwi tonglaimani. Elizabeth borok bo kaijaknai, borok bo wanjwi bai kaijaknai hinwi norok confuse naglai tongmani. Norok joto YouTuber rokno norok negative uansugwi tongmani. Phiyaba bo tini o kebono sayawi no bo borok bo kaijagwi kha hinkhe Rajakhor Aoli o restaurant hotel o bo kaijagwi paimani yagulo bo tabuk borok hinkhe rijai kwtal chum tongwi kha Himangso Das bai Guwahati o. ये गांड फट गया। दिमाग खराब हो जाएगा। मैं अम्मा बहन पे आ जाऊंगा, मैं इनकी अम्मा बहन पे आ जाऊंगा। So friends, tinini video amswkno wngsinai norokni bagwi. Haiphano ang paithago norok bai kisisa share khainani muchungo o video ni bisingtwi. Norok puilao no part 1 o norok sai mankha na, khoroksa bahamjwk bai bwkra borok kharlaimani. Tei norok Elizabeth Koloi no norok positive video swnambo, sorry, negative video swnambo, antujui no viral khalai laio, antujui no saimaya twtwi video swnam laio, views manani bagwi, subscribe manani bagwi hinwi baksa baksa kwbangma no comment khailaio, baksa baksa ba oi je Elizabeth wanjwi bai kaijaknani hima rokno baksa baksa puitu thangjakya, ha, baksa baksa confuse nangjago, omtwi rok wngwi tongmani. Hwnkhe ang tini norokno o video ni bisingtwi no clear khe norokno sawi rikha tei phunugwi rikha, friends song. Hwnkhe norok o video ni bisingtwi tamo swrwngwi mankha tei nongni bokhorogo tamo bujiwi mankha, ang obo se norokno paithago swngnani muchungo tei sawi kwlangnani muchungo. Naidi friends song, o hayung ha kotorma-o chini borok munuisurok pun tok posurok hai tomung chamung wngwi tongbaikha. Tei baksa baksa ba sinai nungnai bwrwirokbo wanjwirok bai kaijak tongbaikha. Kuno chini o Tiprasani bisingo kunu lur kwrwikha, friends song. Norokbo kaham khai uansugwi naidi, norokbo kaham khai research khai nai naidi, tabukni o jorao naidi, chini Tiprajwk hinjaknairokbo wanjwi bai thanglaio, kisisa lekha pora wngkhaino baire rogo kisa swk thangkhai, thangwi mokolrok pakhai, bwsarok kisa misa mankha hwnkhe, kisa misa bui bai dumsajagwi torwi thangkha hwnkhe, chini bwrwirokbo phlik sakhai alka bosongrok bai kaijak thango. Phiyaba nok nukhungo tongnairokbo tabuk tam hwnkhe kosto tongnani bagwi hamjwkbo tongthani-o khasuk khasuk tei bwsajwkbo tongthani-o khasuk khasuk. Jotono tabuk o ha sakao chini Tiprasarokni bisingo ekdom khasuk khasuk mangno. Hinkhe aboni bagwino ani friends rokno norokno ang sanani muchungo, norok o video ni bisingtwi tamo saimankha tei tamo buji mankha, norok o video ni comment box o swihornani ta pokdi. Hinkhe tinini video amswkno wngsinai friends song, kwtal video norok bai haino hai malai phiwano. Omo hai teibo podre pod tei obo hai teibo video kwtal kwtal norokni bagwi ang tubui phaipiwano. Hinkhe amswkno wngsitung, jotono no hambai, jotono kaham kwrwng tongbai jadi, Tiprasa ayuk lokthung. Thangkha, bye bye.